Mogli smo razvući vitlo od vatrogasnog. Hidran. Ovo sletanje ili je... Ovo je Bogom udes, druže. Ovo sam ja čuo iz WC-a. Stande tu. Daj ključeve za... Ej. Aj samo mi sklopčajte akumulator s sumnjivom pušicom. Jel da? Da. Samo to, ništa više. Sad ćemo Ako riješiti. postoji mogućnost. Aha. Kako su ovi, dobro? Ma samo jedna osoba pitanje, dobar je tu, samo da mi sklopčaš da mogu. Ne gledaj, staću samo skupa. Kontakt je izvučen na suvo zastavnu sliku. Ovaj ključ. Da nije sada, ima. To ćemo vidjeti. Ovo je Škoda, nije, šta je ovo? Škoda. Škoda Octavia. Samo škopčajte akumulator ako može. Ovdje. Eto ga, tu mora biti. Zepet njema malo. Je tu, vidi, nije tu akumulator, a tu digni. Daj ključ. Daj, kam da će. Tu je ko vozača. Vidi, ovo upalo vam da. Da kopčaj naprijed. Ja rekao, ti nje mjeriš ulje. Aha, mjerim ulje. Rekao da ga podbočim. Tam ključ. Ajde, dobro. Škoda, dobro, on je ga Bruno. Airbag zatvoren. Airbag. Dvije sjed, nije jedno. Dvije sjedalce. Jel naš ili je strane? Naš. Ti završaj tamo naći svoje, njima zahvalimo je. Ljudi, sve najbolje u novoj i Hvala vam. što manje posla. Živ, zdrav bil. Vidimo se. Ako je tamo u jarku, onda koriste baterijski. Razumiješ? Ako je slepiš, onda je tamo u jarak nešto, ne znam gdje je auto. Nije, evo je ovdje. Nije ovo. Dobro. Baterijski pa da... Daj, dviju. Jeber spavaju. Aha, može. Šta ovo na krovu? Nije. Jeste boku. Vidiš. Jeste uspjeli? Odlično, dobro, važi. Mi ćemo samo na kleme pregledati ovo, ovo su uspjeli izvući. Važi. A vidim s koje ćemo strane vući. Ste bili samo dobro, gospođe? Ćemo ovdje ući, Gagi. Udari negdje napad, ništa. Da, ja ću pokušati ući. Vidim. Ajde, ne, drži. Izvučen je ključ. Ovo je svjetlo samo. Ništa. Izvučen je kontakt. Ajde pokušati akumulator da izvedemo. Da. Ajde probaj da kroz vrata i mogu sad kad sam bio sad unutra. Jesu ključevi kod...
Ovo su teška vrata na smrt. O svjetlo gori. Možeš Andrić? Jest. Zatvorio? Jest. Ugasi svjetlo. Dobro, zatvori. Fino skini ključa, nemoj rezati. Fino skini ključa. Pusti vrat meni. Uzmi ključeve i fino skini, nemoj rezati. Ništa, mi smo skinuli kleme, nema mi šta, to je dobro, sve okej. Ništa, momci, vidimo se onda. Ćao. Je skrenula godina sa ovim udesima. Pa svaki dan mi imam po jedan. A vi koliko još Bog, dragi. Vidimo se, momci, čao.